Nar joto na kok tuma kaisa khana ba kina TSA bro khana 28 August tangsal damchini ni bagi Tripura bondo da gungmani Kokborok no Roman script bai gosia ni bagi sana thanga kamo kok kaisa belai khewan ma singsa hane hinmano nijini hawa se nijini kok no se nijini icha tui suimeya Kokborok no Roman script bai slamna ni hin chaka kai omo foreign language se omo colonial language se ini hinjangnai yale sana thanga ke English kok sajangmani India second number o tongi tongu USA ni pore o colonial country hinjangnai British se paya school ni kok sana thanga ke batabo joto parents rong no English medium honai bagi chajak bayo amon nang jesapan sari chungno sachon khai tongne boro rok phanase bongni school medium tongi tongphanse boro English medium horo tabo kaisa kok tuma khnama nga kai Tripura ni naibo thangbe dek ro khana TSA brong no bondo da uma khana boi kebengi kok saka amo to borong samung borok khlai tonga ek kus sako dagi jaka ko borok anti ke masau inge tabo kok nge ka haise kok borono Roman script khlai ke bo jago sogunyo ekdom munak bisingo sogunya amo sung wansuk pan manya bo jago sogunyo norna ang kaisa tabo kubui kok sai khnaruano amo joto jaga no Tiprasa rung sungnai rong ni langmao go thiwi tongo tamo himale tabo Tiprasa English medium rung sungnai rong ni kong no sai khnaruana baksa English medium Tiprasa rung sungnai rok tabo kok borong na musung bo borok nawi meya tamni hinga ke borok bangla sinya riya Kokborok no hingke haike Kokborok no cancel khairo te kubuni subject no naw tagrom di Hindi hairo Hindi inga borok sraini simino maporiwo amoni bagai saimanu Kokborok bo manu borok sinya bo musungjago nana bo musungjago subject no haifono borok sinya ni bangla bo simene bagai borok naya hingke sana thanga mo belai khewana ma singse chini Kokborok ni bagai amoni bagai kwbangma borok no andolon khlai tongo movement khlai tongo haipeno amoni hapang chal tongne rok serious kai na haya tagje sa borok pano Kokborok no kai Roman script banyo kaham kai aram nangjago ang phana tabo video na upload khanya nga ka Roman script bai Kokborok no sinya hingka amani bagini masa tungna Kokborok no Roman script bai slamna ni bagai jesapan movement khlaitu jesa songotan pan movement khaitu sung Tiprasa nge yodenge student nge logi marnai hingka tini video amsung no hambai